I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. Mālō mo ʻetau aʻusia e efiafi fakakoloa ko ē. ʻOku mou kei meʻa mai, ko e polokalama Leʻo ʻo e ʻAmanaki Lelei. Fiefia pē ke u kau fakataha mo talitali loto māfana kimoutolu he pō ko eni. Pea neongo pē kuo ʻosi fakahoko atu he ʻeletā ʻa e talitali fiefia, ka ʻoku ou loto pē ke u toe talitali fiefia kimoutolu ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē ha ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu pea mo e pōpoaki ʻo e houa ko eni. Fakamālō ki he kau hiva ʻi he pōpoaki hiva mālie kuo tau fanongo. ʻIo, ko e moʻoni ia. Ko e mālohi pē taha ʻo e ʻEiki, ko ia pē ʻoku ou fiemaʻu ʻi he houa ni. Pea ko hoʻo ʻafioʻanga, ko ia pē taha ʻoku fakaʻofoʻofa taha ke u nofoʻia. Fakatauange hoko e pōpoaki ʻo e houa ko eni, ko e tāpuaki ia kiate kitautolu hono kotoa pē ʻi he efiafi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ʻi he fakakoloa ʻo e houa ni, ʻEiki, ʻoku ʻamanaki ke mau fanongoa ʻa hoʻo pōpoaki ʻofa. Mau fakaafeʻi pē ho Laumālie ke hifo muʻa ʻo fai tāpuekina kimautolu. Pea ke hoko e pōpoaki ʻo e efiafi ni, ʻa e meʻa te ne langaʻi ai ʻemau moʻui mei taimi ki ʻitāniti. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAnepō naʻa tau kaveinga ʻaki ko e pasipoti ki he moʻui taʻengata. Pea naʻa tau sio ai ʻanepō, ko e pasipoti ko eni ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ia ʻoku foaki ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea kapau te fiemaʻu ke te kau ʻi he nofoʻi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ē naʻa tau sio ki ai he pō ʻuluaki pea mo e pō hono ua, ʻe lava ia ke te nofo ai ʻo kapau te te maʻu ʻa e meʻaʻofa ko eni ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki mai ia ʻi he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa pē ʻa kita ʻoku te hanga ʻo fakahoko, ko e te tali ʻa e meʻaʻofa ko eni, ʻikai ke te ngāueʻi, ʻikai ke te totongi, ko e te tali pē ʻa e meʻaʻofa ko eni, pea te te maʻu leva ai ʻa e moʻui taʻengata. Sai. Ka ko eni. Pehē leva he niʻihi ia, kapau ko ia, kapau ko e te tali pē kelesi ʻo te maʻu ʻa e moʻui taʻengata, tā ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia e fono ʻa e ʻOtua. ʻOsi taimi ke tāmateʻi pea laku pea tutu e fono, ʻikai toe hano ʻaonga ia ʻona. He ko e kelesi pē taha, ko e te maʻu pē ʻa Kalaisi, ko e te maʻu ia e moʻui pea ko ʻene ʻosi. Fēfē leva e fono ia ʻa e ʻOtua? ʻOku kei ʻaonga nai? Pea ko ʻetau kaveinga ia ʻi he pō ni. ʻOku kei ʻaonga nai ʻa e fono ʻa e ʻOtua? Ka ʻoku kei ʻaonga koā e meʻa lomilomi ko eni pe ʻikai? ʻE manatu kita he kiʻi sio faiva ko ē taimi ko ē fale faiva ko Hati. Taimi ko ē ʻoku tete ai ko ē filimi, ʻe tala mai he tama liliu lea, kai haʻamou pinati ʻo talitali. ʻE pango pē ʻoku tōmui mai e kau tupi mei mui ke tufa mai haʻamou foʻi pinati. Pea ko e kaveinga ʻo e pō ni ʻoku pehē hono fakalea, ʻoku kei ʻaonga nai ʻa e fono ʻa e ʻOtua? Talavou ko eni naʻe hū atu ai ki ha ʻapi, ko ʻene hū fakamālohi. Ko ʻene ʻalu ʻo kaihaʻa he ʻapi ko eni. Faʻi pē matapā ko eni pea puna ki loto ʻo ne kumi he loki ʻa e meʻa ko ē naʻe fekumi ko ē ki ai, pea ne maʻu e meʻa ko ē pea ne ʻamanaki ko ē ke ne hoko ko ē ki tuʻa. Tā ko ē naʻe ʻi ai pē tangataʻeiki ko eni haʻana ko ē ʻalu ki loto. Ne hū mai ko ē ki loto fale, ne fakatokangaʻi atu e matāpule ko eni, ʻo ne fakatokangaʻi ʻa hono fofonga, kimuʻa ke ne puna ko ia ʻo lele. Ko ia ne fakamavae leva e tokotaha ko eni haʻana ʻapi ko eni, ʻalu ki he polisi ʻo Fakaʻeke ke nau lipooti ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Talaange he kau polisi, pea naʻa ne ʻilo lelei ʻa e fofonga e tokotaha ko eni. Taki leva e tokotaha polisi ko eni ʻa e matāpule ko eni ke nau sio ʻi he fuʻu ʻalapama ʻoku ʻi ai e tā ai ʻo e kau faihia kotoa pē feituʻu ko eni. Pea huke leva, talaange he polisi, sio ki hē, sio ki hē, fēfē, fēfē, talaange motuʻa ʻikai, ʻikai pē ko ē, huke pē, huke pē. ʻO leva pē ʻoku ʻomai ke foʻi laʻi peesi ʻe taha, talaange he polisi, kiʻi tuʻu maʻu ange ai. Sio e polisi he laʻi tā, sio ki he motuʻa, sio ki he laʻi tā, sio ki he motuʻa, talaange he polisi, tā ko koe eni ʻoku mau fiu hono kumi holo, ʻoku maʻu koe he houa ko eni. Ko e laʻi tā eni ʻoku mau kumi takai holo. ʻAlu he meʻa kehe, kae maʻu he meʻa kehe. ʻOku ʻi ai eni ha tuʻunga he ngaahi ʻaho ni, hoi fanongo, kuo tau fihi kitautolu, ʻikai ke tau ʻilo, ke ʻilo ʻe tautolu e lelei mo e kovi he ngaahi ʻaho. ʻO aʻu pē ki ʻapi. Aʻu pē ki ʻapi ki he ngaahi fānau ʻoku nau sio tonu he ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki ko eni ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ʻa ia ʻoku uesia ai e society. Pea ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ko eni ʻoku uesia pehē ai ʻa e society, he ko hono ʻuhinga kuo hanga ʻe he kakai ʻo fakasiʻisiʻiʻaki ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga. Nau pehē nautolu ko e ngaahi fono ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia he ngaahi ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai, ko e ngaahi fono ʻa e ʻOtua kuo ʻosi fakataʻeʻaongaʻi. Pea nau pehē ko e ngaahi fono ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia kiate kitautolu. Pea pehē leva eni ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku fuʻu faingataʻa fau ia ke tauhi. Ko ia ai, siʻaki e fono ʻa e ʻOtua. Meʻa ni nai ko e founga ia. Kapau ʻe pehē, ko hai koā ʻe mafai ke ne tala mai ʻa e meʻa ʻoku totonu mo e meʻa ʻoku hala? Kapau te tau siʻaki e fono, ko hai leva e meʻa fua? Pehē foki ʻe niʻihi ia ko e moʻoni, it's relative, ē? Meʻa ʻoku moʻoni kia koe, ʻikai ke moʻoni kiate au, meʻa ʻoku moʻoni kiate au, ʻikai ke moʻoni kia koe. Ka ko fē leva e meʻa fua te ne hanga ʻo tohiʻi mai ʻa e meʻa moʻoni mo e meʻa ko ia ʻoku hala? Te fai ki ai ʻeta tuku fua. Ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku hangē pē ia ha fakaʻilonga hala. ʻOku ne fakahinohino mai ʻa e feituʻu ko ē ke tau fononga ai. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe pea mo e fono ko eni ʻa e ʻOtua. Sai, neongo ʻoku lahi e fono ʻa e ʻOtua, kae tuku ange ke tau sio pē ki he fekau ko ē ʻe 10. Ke tuku ke tau sio ki ai he ʻaho ni. Tau kamata pē, tau ʻilo kotoa pē, ko e fekau ʻe 10 naʻe foaki ia ʻi he moʻunga ko ia ko Sainai, kia Mōsese. Tau sio ange ki he fekau ko eni, pe ko e hā koā e ngaahi fekau ko eni. ʻUluaki, ʻoua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao, ʻa ia ko e ʻuluaki. Ko hono ua, ʻoua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā, pea ke punou ki ai. Ko hono tolu, fakatokangaʻi foki, ko e fekau ko eni ʻe 10 ʻoku ou talanoa ki ai, ko e fekau ia ʻe 10 ʻo e lotu fakapalotesiteni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai mo e toe fekau foki ʻe 10, ʻa e niʻihi ʻoku kehe ai ʻa e fika ua ia ko eni. Ka ko e fika ua ʻi he fekau ʻe 10 ʻo e lotu fakapalotesiteni, ʻoua naʻa ke ngaohi kiate koe ha meʻa fakatātā pea ke punou ki ai. Ko hono tolu, ʻoua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo e ʻOtua. Ko hono fā, manatu e Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni, ʻaho hono ono, ʻoua naʻa ke ngāue, ka ko hono fitu e ʻaho ko e Sāpate ia ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Ko hono nima, fakavaʻofa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ko hono ono, ʻoua naʻa ke fakapō. Fitu, ʻoua naʻa ke tono fefine. Ko hono valu, ʻoua naʻa ke kaihaʻa. Ko hono hiva, ʻoua naʻa ke fakamonūʻia ho kaungāʻapi. Ko hono 10, ʻoua naʻa ke manumanu ki he koloa ho kaungāʻapi. Ko e fekau ʻe 10. Sai. Ko e kakato ia e fekau ko ē ʻe 10 ʻo e lotu fakapalotesiteni. ʻA ia ko e fekau ko eni naʻe tohi ia ʻe he ʻOtua ʻaki hono toʻukupu, pea ne foaki ia kia Mōsese ʻi he moʻunga Sainai. ʻEkisoto vahe 31 veesi 18. Pea hili ʻene folofola kia Mōsese ʻi he moʻunga ko Sainai, naʻa ne ʻatu kiate ia ʻa e maka ʻe ua ʻo e fuakava. Ko e ongo maka kuo tohi ʻaki ʻa e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. Sai, hoʻo fanongo he houa ko eni. Ko e louhiʻi nima, fingers of God, hangehangē kiate au, teʻeki ke u fuʻu fakapapauʻi, ka ʻoku hangehangē kiate au ʻoku hā tuʻo tolu pē ʻi he Tohi Tapu fakakātoa. Sai. Ko e taha ʻene ʻuluaki hā, ʻi he kamataʻanga, ʻa ia naʻe hā ia ko ʻene hanga ʻo hā, fakatupu e hā, ʻa e tangata. Sai. ʻI he kamataʻanga naʻa ne fakatupu ko ia e tangata, naʻe folofola pē ʻOtua ia ʻi he meʻa kotoa pē naʻe hoko. Let there be light, and there was light. Ke hoko e maama, pea hoko e maama. Meʻa kotoa pē naʻa ne folofola. Tuku kehe pē ʻa ʻene pele ʻofaʻanga naʻa ne hā. Naʻe ʻikai ke folofola. Tuku ke hoko ʻa tangata, pea hoko ʻa tangata. Naʻe pehē, ʻikai. Ka naʻe hā? Talamai naʻa ne ngaohi ʻaki koe pea mo au ʻa hono toʻukupu. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko ʻene fakatupu ē naʻe fakaʻofoʻofa. Tuku kehe pē ʻa koe pea mo au, naʻe ʻikai ke folofola mai ka naʻe mafao mai hono toʻukupu, pea ne ngaohi koe. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ke mavahe, ʻoku ke mahuʻinga koe. Ko e ʻuhinga ia naʻe ngaohi ai ʻa koe ʻa hono toʻukupu. Sai, fakakaukau ki heni. Naʻe faingataʻa nai ke folofola pē ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, okay, ko e fekau ena, ʻalu pē mo ia. Naʻe ʻikai ke faingataʻa, pe mapuhoi pē ʻOtua ʻi ho fakatapu. ʻOsi ia. ʻIkai, ka ʻoku tala he folofola, talamai, naʻa ne tohi ʻaki hono toʻukupu. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Hā nai hono ʻuhinga meʻa naʻe hanga ai ʻOtua ʻo tohi ʻaki hono toʻukupu ʻa e fekau ʻe 10? Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe mahuʻinga ia ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga ai ʻo tohi ʻaki hono toʻukupu. Sai. Pea ʻoku tali pē he tokolahi ia ʻa e fekau ʻe 10. Ka ko e palopalema, ʻoku nau pehē he tokolahi, ʻō, ko e fekau ʻe 10 naʻe foaki pē ia kia Mōsese, pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, foaki he moʻunga ko Sainai, pea ko e ʻosi pē Fuakava Motuʻa ko ʻene ʻosi ia. Sai, tuku ange ke tau kiʻi sio he hisitōlia, ke tau kiʻi fekumi ange pe ko e moʻoni koā e fakakaukau ko eni. Tau sio pē ki he kamataʻanga. Manatuʻi foki, ko e kamataʻanga ia ʻi muʻa, ʻi muʻa ʻaupito ia, toki aʻu mai tau pehē ki he taʻu 1445, pe taʻu 1444, ʻa ia naʻe toki mavahe mai ai ʻa Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite, ʻo nau aʻu mai ai ki he moʻunga Sainai pea toki foaki ai ko ē ʻa e fono. Ka ki muʻa ia, tau pehē pē kapau tau tui ki he lotu faka-Kalisitiane ki he fakatupu ko ē ʻo e foʻi māmani, manatuʻi foki kehekehe fakatupu e māmani mo e fakatupu ko ē ʻo e ʻunivēsi. Ko e māmani, ʻa eni pē ʻoku tau nofo ki ai. Ko e ʻunivēsi, ʻoku kau kātoa e ngaahi palanite mo e laʻā mo e māhina mo e fetuʻu. Ko e fakatupu ko eni ʻo e foʻi māmani pē, the earth, ʻa eni ʻoku tau nofo ai. ʻA ia ʻoku tau pehē ʻoku ofi pē nai ki he taʻu 10,000 hono fakatupu. Ē? Sai. ʻA ia ko e taʻu pē eni ʻe 1445 ʻa e tau mei he ʻaho ni ki ai, ʻa ia ʻoku tau fakafuofua tautolu ia mei he ʻaho ni ko ē ki ai, ʻa ia ʻoku taʻu ia, tau ofi pē taʻu ʻe 4,000 mei he ʻaho ni ki ai. Ē? Sai, fakafuofua. Ka ki muʻa ia ko ē ʻi he kamataʻanga he taimi ko ē naʻe ngaohi ai e ʻOtua. Fēfē nai e fono ʻa e ʻOtua? Naʻe ʻi ai nai ha faʻahinga fono ʻa e ʻOtua? Naʻe ʻi ai. Tau ʻuluaki sio pē ki langi. Saame 103 veesi 20. Fakafetaʻi kia Sihova ʻe moutolu ko ʻene kau ʻāngelo, ʻoku lahi hoʻomou mālohi pea ʻoku fai ʻene ngaahi hā? Ei. ʻOku mou meaʻi mai pē eni pe ʻoku puli ange kimoutolu. Pea ʻoku fai ʻene hā? Ngaahi fekau. ʻA ia ʻoku aʻu ē ki loto hēvani, ki loto langi. Ko e kau ʻāngelo ē ʻoku nau hā? Tauhi fekau. Nau tauhi fekau. Sai, fēfē leva e kamataʻanga, kuonga ko ē taimi ko ē ʻi muʻa ʻAtama. Naʻe ʻi ai nai ha faʻahinga fekau ai? Taimi foki ia ko eni teʻeki ke foaki e fekau ʻe 10. Naʻe ʻi ai nai ha faʻahinga fekau ai? Naʻe ʻilo fēfē ʻe Keini ko e angahala ʻa e fakapō? Naʻa ne ʻilo mei fē? Teʻeki ai ke foaki e fekau ʻe 10. Pau pē naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā mo fakaola kiate kinaua pea mo ʻi muʻa ʻAtama ʻa e ngaahi fekau ko eni kiate kinautolu. Pea ko e meʻa ē naʻe ʻilo ai ʻe Keini, ko e fakapō, ko e angahala. Loma vahe 4 veesi 15, he ka ʻikai ha fono, ʻoku ʻikai foki ha angahala. ʻA ia pau pē naʻe ʻi ai e fono ia, ʻo e tapu e fakapō, ʻoua naʻa ke fakapō, ko e ʻuhinga ia naʻe ʻilo ai ʻe Keini ʻoku kovi pea ko e angahala ʻa e fakapō. Neongo naʻe toki foaki pē e fekau ʻe 10 ia ʻi he moʻunga Sainai. Sēnesi vahe 25 veesi 5, ʻa ia tau hoko mai, tau mavahe mai mei loto langi, haʻu ki he kamataʻanga, tau haʻu eni ki he taimi ʻo ʻEpalahame. Teʻeki ai vaevae ua, ʻa ia ko e taimi foki ʻo ʻEpalahame, fakafuofua naʻe moʻui ʻa ʻEpalahame ʻi he taʻu 2100, he taimi ko ia, mei vāofi ia pea mo Siope. Taʻu eni ia ʻe 600 kehekehe ia mo e taimi ko ē ʻo Mōsese. Sio ange, tau sio ange ki ai. Sēnesi vahe 26 veesi 5. Koeʻuhi ʻe talangofua ʻa ʻEpalahame ki hoku leʻo, mo ne maʻu ʻeku tala, mo ʻeku ngaahi fekau, mo ʻeku tuʻutuʻuni, mo ʻeku ngaahi fono. Mo e fono ua ke. Fakatokangaʻi ange. Hā e meʻa ʻoku hoko? Naʻe tauhi fono ʻa ʻEpalahame, tauhi fekau? Of course. Naʻe tauhi fono. Ko e fono mei fē? Toki foaki pē fekau ʻe 10 kimui ʻi moʻunga Sainai. Ka naʻe ʻosi ʻi ai pē fono ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe kitautolu pe naʻe anga fēfē ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mo fakahoko, mo tala kiate kinautolu ʻa ʻene ngaahi fono. Sai, ʻikai ke ngata ai. Tau ʻilo kotoa pē talanoa ʻiloa ko ia ʻo e hoa ko ia ʻo Potifa mo Siosefa, ē? ʻAvaheʻi foki ʻa Siosefa koeʻuhi ko ʻene ngāue fakamātoato, ko ʻene ngāue faitotonu ko ia ko ē ʻi he puleʻanga ko ē. Pea ko e vaheʻi atu ko ē ki ai, vahe leva ke ʻalu ʻo ngāue ʻi he ʻapi ko eni ʻo Potifa, ʻeikitau. Pea ngāue leva fakatauhi ʻapi leva, kuki, fufulu peleti, tafu afi, ko e fakamaʻa atu ʻa huo ngoue. Kae fai holo ʻene ngāue, ʻoku matamata kehe ʻa e hoa ia ʻo Potifa kia Siosefa. Fakakaukau leva e hoa ʻo Potifa, ʻō, te u kiʻi lamaʻi e tama ni. Haʻu leva ia he ʻaho ʻe taha. ʻOsi ʻene kaukau, pehē mai, half dress, hū ki hono loki, pea toki laka mai. Siosefa! Ē? Kātaki muʻa ʻo toʻo mai ʻa e hina vai ʻoku ou fie ʻinua. Ē? Laka mai ʻa Siosefa. Fē ʻene tuʻu mai? ʻAtu ko e hina vai, toe pehē mai ia. Kātaki muʻa ʻoku langa hoku tuʻa. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē tautolu ʻa e fakatauele ʻa e hoa ko ē ʻo Potifa. Sai. Mahino kia Siosefa ia ʻa e meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa e hoa ʻo Potifa. Sio ki hē. Tau sio ki he veesi. Sēnesi vahe 39 veesi 9. Pea naʻe ʻikai te ne taʻofi au, ʻa ia ko Siosefa eni ki he hoa ko ē ʻo Potifa. Naʻe ʻikai ke taʻofi au ʻe Potifa ha meʻa ʻe taha, ka ko koe pē, koeʻuhi ko hono ʻunoho koe. Pea ʻe fēfē ʻeku fai ʻa e hala lahi ni, ke u halaia ai ki he ʻOtua. Naʻe ʻilo ʻe Siosefa mei fē ko e tonu fefine ko e angahala. Naʻa ne ʻilo mei fē. Teʻeki ai ke foaki e fekau ia mo fē. Pau pē naʻe ʻosi ʻi ai e founga ia ʻa e ʻOtua, naʻe foaki ai e ngaahi fono ko eni ki he faʻahinga ʻo e tangata, ka naʻe ʻikai ke lēkooti. ʻOsi mahino pē kia e ʻOtua, ko e tono fefine, ko e meʻa ia ʻoku angahala. Ka naʻe teʻeki ke tohi e fekau ʻe 10 ʻi he taimi ko eni. Fēfē leva e fānau ʻa ʻIsileli? Teʻeki ai ko ʻenau mavahe mai pē mei ʻIsipite, nau mavahe mai pē, teʻeki ai ke nau aʻu kinautolu ki he moʻunga Sainai, ke foaki e fekau ʻe 10. Naʻa nau tauhi fono nai he taimi ko eni? Tau sio hē ki ai. ʻEkisoto vahe 16 veesi 28. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻE tuku ʻafē hoʻomou taʻefie tauhi ʻeku ngaahi fekau mo ʻeku ngaahi fono? ʻA ia kimuʻa ke nau aʻu kinautolu ia ki he moʻunga Sainai, naʻa nau ʻosi maumauʻi pē kinautolu e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Naʻa nau ʻilo mei fē, ko e fono, pau pē naʻe ʻi ai e founga ʻa e ʻOtua naʻe ʻosi fakahoko kiate kinautolu, ka naʻe teʻeki ke tohi ia ʻi he maka ko ia. 2 Kolinitō vahe 44 veesi 33. He ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e moveuveu, ka ke fai ʻa e ngaahi, 2 Kolinitō vahe 14 veesi 40. Ka ke fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke matamatalelei mo maau. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ia maau. Ko e meʻa kotoa pē kapau ʻoku tau fiemaʻu ke maau, ʻoku ʻi ai hono lao. Hangē pē ko eni. Kapau ʻoku fiemaʻu ke maau ʻetau kiʻi polokalama, ko e taimi pē te tau kamata ai, ʻe mohe kau ifi ka tau malanga tautolu. Ē? He kapau te tau malanga kitautolu, ifi tautolu, ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻE tāmateʻi e maama kae felākaki e hulohula. ʻE lau ko e mātuʻa. Ē? Sai. Sio, ko ʻene maau ia. Nau ifi nautolu, tau fanongo tautolu heʻenau ifi. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, tau malanga tautolu, ka nau mālōlō. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke maau, kuo pau pē ke ʻi ai hono lao. Pea ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻe maau. ʻA ia leva, kuo pau pē ke ʻi ai e fono mo e fekau ʻa e ʻOtua ke maau ʻa hono puleʻanga. Sai, hanga fakatokangaʻi ange hoi fanongo he houa ko eni. Ko e fekau ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke toki foaki pē ia ki he fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻosi ʻi muʻa pē ia ʻi muʻa, toki tohi pē ia ki he 10. Pea toki aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, kuo toki fakamāʻopoʻopo ai ke ua. Ka ko e ngaahi fono ʻa e ʻOtua ʻoku teʻeki ai ke tāmateʻi ia pe uesia. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi puleʻanga ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ʻi māmani ʻe taʻe ʻi ai hano lao. Puleʻanga kotoa pē ʻi māmani ʻoku ʻi ai pē hono lao. Loma vahe 2 veesi 13. He ʻoku ʻikai tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa e kau fanongo ki he fono, ka ko e kau fai ki he fono ʻe fakatonuhia. Neongo pē ko e kelesi ʻoku ta moʻui ai, tau ʻomai e fono ke ta tauhi, ke ta hao. He ʻo kapau te ta moʻui he kelesi, pea ʻosi ange ka ta faʻifaʻiteliha pē kitaua ia, kei kaihaʻa pē kitaua ia, kei lea kovi pē kitaua ia, kei fakapō pē kitaua ia, he ʻikai ke ta kei moʻui ai pē kitaua he kelesi. Ko e ʻomai e lao ke ta sio ki ai, ke fakatonutonu ʻaki hota hala, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi he lao ke ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu. Ka ko eni ʻoku talamai ʻe he veesi ko eni, ʻoku ʻikai ko e fanongo ki ai, hangē pē ko eni. Tau ʻilo kotoa pē, pea ko e tokolahi tau ʻilo kotoa pē kitautolu, ko e lele lahi mo e fakaʻuli konā ʻi he hala puleʻanga te tau ʻekisiteni ai. Ko ia, ē? ʻE ʻilo pē he toʻutupu meʻa fakamamahi. Talavou Tonga, talavou ʻoku ou ʻilo, talavou ko eni naʻe toki ʻekisiteni ʻi Tonga he pongipongi Sāpate. Pea ko e talavou ko ia, ko e taha ia e meʻa fakaloloma naʻa ku papi he siasi he taʻu 1994. Ko ia naʻe mate ko ē ʻanehengihengi he Sāpate. Pea ko e mate, ko e hulutuʻa e konā. Fatongia ia ni. Ē? ʻOsi ʻilo pē ia ʻoku kovi ʻa e konā. ʻOsi ʻilo pē ia ko e konā ka fakaʻuli ʻe ʻalu ʻekisiteni ʻo mate ai. Ka ʻoku ʻikai ke lava he ʻilo ia ʻo liliu ʻene moʻui. ʻOku ʻikai ke lava he fanongo pē ia ki he fono ʻo liliu e moʻui. Talamai kiate kitautolu, ka ko e kau hā? Tauhi ki he kau fono. Ko e kau fai ki ai ʻe fakatonuhiaʻi ai. Sione 14 veesi 15, Tanene, talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, pea hā? Fai ʻeku ngaahi fekau. ʻIo, ʻoku ke moʻui koe he kelesi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke faʻifaʻiteliha ai. ʻOku ke moʻui he kelesi, pea kapau leva ʻoku ke moʻui ai, kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Hangē pē ko eni. Tau pehē pē, ʻoku ʻi ai ʻema kiʻi fuʻu niu ʻoku tō homau ʻapi ʻi Fisi. Pea kuo ʻosi kamata ke fuʻu lahi. Tau pehē pē kuo foki atu he ngāue, kuo helaʻia, fai mai huo ngoue ʻa e hoa ʻi ʻapi, kuo ʻosi fua e kiʻi fuʻu niu. Pea kuo tuʻu mo e vai ia, ʻosi mo ʻemau sēniti ke fakatau mai ha meʻi vai, talamai ʻe he hoa, Loni, haʻu muʻa ʻo kaka hake he fuʻu niu ʻo toli hifo ha foʻi niu ke u inu. Ē? Sai. Mou pehē ko e hā e meʻa ʻe fai? Te u kaka. Hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ou kaka ai? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e ilifia te u kaka. Ē? Ko ʻeku kaka, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa ai, pea te u kaka leva ʻo toli hifo ha foʻi niu. ʻOku ʻikai ko ʻeku kaka, ko ʻeku ilifia. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku kaka ke totongi ʻaki ha faʻahinga meʻa. ʻIkai. Ko ʻeku kaka, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo eni. Talamai ʻe he ʻOtua, ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Ko eni ʻoku ou fakamoʻui koe. Ko eni ʻoku ou pekia kae lava ke ke moʻui. Kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fai muʻa ʻa ʻeku ngaahi fekau. Mātiu vahe 22 veesi 37. Ka ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, mo hoʻo moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ko e ʻuluaki, pe ko e lahi ia ʻo e fekau. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo eni e fekau ko e 10. ʻOsi foaki pē ngaahi fekau ia kimuʻa, toki tohi pē Moʻunga Sainai ʻaki e 10, pea aʻu mai ki he Fuakava Foʻou ko e ua pē ʻoku tohi ai. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ia ko e taha ia ki he fā. ʻA ia ko e ʻuluaki foki, ʻoua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe ʻoku au, ʻoua naʻa ke ngāue meʻa fakatātā pe ko e hua mo e punou, ʻoua naʻa ke takuanoa huafa ʻo e ʻOtua. Manatu ki he Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni, ko e ʻaho ia ʻo e ʻOtua. Ko e foʻi ʻuluaki ki he fā, ko hoʻo ʻofa ia ki he ʻOtua. Ko hoʻo fai kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ko hoʻo ʻofa ia ki he ʻOtua. ʻUluaki ki he fā. Ko e nima leva ki he 10, ko ho vā ia mo e kaungāʻapi. ʻA ia ko e ʻuluaki, pe ko e lahi ʻo e fekau. Pe ko hono ua, ʻoku taau mo ia ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko koe. ʻA ia ʻoku kamata ʻaki ko e, fika nima, ko e hā koā? Fakaʻapaʻapa ki ho tamai pea mo hoʻo faʻē. ʻA ia ko e vā ia pea mo e. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia kuo kaniseli ai e ngaahi fono. ʻIkai. Talamai kiate kitautolu ʻoku fakamāʻopoʻopo pē ia ki he konga ʻe ua. He ko eni. Mātiu vahe 22 veesi 40. Ko e fekau ni ʻe ua ʻoku tautau ai ʻa e fono kotoa mo e kau hā? Mo e kau palōfita. Tautau ai e fono. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo pē. Ka ʻoku kakano ʻi loto ʻoku kātoa ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻOfa ki he ʻOtua, mo e ʻofa ki ho kaungāʻapi. Fakafuofua ki he lao ʻe 35 miliona kuo faʻu ke maluʻi ʻaki ʻa māmani. Fakafuofua ki ai. Foʻi lao ʻe 35 miliona kuo faʻu ke maluʻi ʻaki ʻa māmani. Fakafehoanaki mo e fono ʻa e ʻOtua. Foʻi lea pē ia ʻe 297. Sio? ʻA ia ʻoku ʻikai ke faingataʻa e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Maʻamaʻa pē ia ʻo kapau te ta tauhi ʻa ʻene fono mo ʻene fekau. Saame 119 veesi 7. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku haohaoa, ʻoku ne liliu ʻa e laumālie. ʻA ia ko e haohaoa ko eni, ko e taha hono ʻuhinga, ko e kakato. Ko e haohaoa, ko e taha ia ʻe lava pē ke liliu ko e kakato. ʻA ia leva kapau te tauhi e fono ʻa Sihova, ʻoku ʻuhinga ia ke te tauhi haohaoa, pea tauhi ke kakato. ʻOua tauhi pē tolu, ʻoua tauhi pē fā, ʻoua tauhi pē hiva, tauhi ke kakato ʻa e fono ko ia ʻa Sihova. Pea ʻikai ngata ai, Saame 119 veesi 11. Pea ʻi he tauhi ki ai ʻoku lahi ʻa hono totongi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻete tauhi ko ē ki ai, talamai ʻoku lahi ʻa hono totongi. Sai. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku ʻikai ke te pōpula, pe te te haʻihaʻisia ai. Kapau te te tauhi pē kita e fono, talamai ʻoku lelei pea lahi hono totongi. Ka ko e hā koā e fono? ʻI he lau ʻa e tokotaha teolosia ʻiloa ko eni ko August Strong, talamai kia tautolu, ko e fono, ko e fakamatala fakaʻulungaanga ʻa e ʻOtua. ʻA ia, hangē pē ko eni, fekau ʻuluaki. Ko e fekau ʻuluaki foki talamai kiate kitautolu, ʻoua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi ho paʻao. Ko e hā e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua ʻoku hā heni? Talamai kiate kitautolu e folofola, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fua. Ko ia? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, kapau te ke toe ʻalu ʻo ʻai ha taha ke ke ʻofa ai, kae tuku au, ʻe fuaʻa leva e ʻOtua. Kapau te ke toe ʻai ha ʻotua kehe ke ua kiate au, ʻe fuaʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku hā ʻi he fekau ko ē ʻe 10. Ko e fakamatala ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku hā ʻi he fekau ʻe 10. Toe lau pē meʻa tatau, ko e fekau ʻe 10, ko e fakamatala fakaʻulungaanga ia, ʻa ia ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai pē ke toe liliu. Kapau naʻe talamai ʻe he ʻOtua ʻaneafi, ʻoua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi ho paʻao, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia. Kapau naʻe talamai ʻe he ʻOtua kiate au ʻaneafi, ʻoua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā ʻi ho paʻao ke ke punou ki ai, heʻikai ke toe liliu ia. Kapau naʻe talamai ʻe he ʻOtua kiate au, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, heʻikai ke toe liliu ia. Kapau naʻe talamai ʻe he ʻOtua kiate au, manatu ki he Sāpate ke tauhi ia ke māʻoniʻoni, ʻaho ʻe ono ke ke ngāue ka ko hono fitu ʻaho ko e Sāpate, heʻikai houʻeiki fanongo ke toe liliu ia. He ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku pehē ʻe niʻihi ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakangatangata ʻa ʻete fiefia, pea toe hoko foki ko e fakakavenga. Ko e moʻoni ia, ko e taha ia e ngaahi kaungāmeʻa, ko e fetaulaki atu pē, ko e taha ia e ngaahi vahevahe ʻo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻAmusia pē ʻoku ke lava ʻo mapuleʻi koe mo fakamaʻumaʻu. ʻIkai ke u lava, ʻoku lahi, ʻikai ke u lava ke u haʻu ki he lotu, he ʻoku lahi e taputapu, lahi e ngaahi meʻa ia ke tuku. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke pehē. ʻOku talamai ʻe he folofola, ko e fono ʻoku ʻikai ke totonu ia ke hoko ko ha meʻa ke te faingataʻaʻia, pe hoko ko ha fakakavenga. Teutalonome vahe 5 veesi 29. ʻAmusia ange ʻe au kuo ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ke nau manavahē kiate au, pea tauhi maʻu ai pē ʻa ʻeku ngaahi fekau, koeʻuhi ke hoko ai ʻa e hā? Lelei kiate kinautolu. Ko e tauhi e fono ʻa e ʻOtua, houʻeiki fanongo, ʻe lelei ia kiate koe pea mo au. Hangē pē ko eni, tau pehē, tau fakatātā. Talamai ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa ke fakapō. ʻO kapau te u talangataʻa au ki ai kau tāmate tangata pea u fakapō, ʻe te u fiefia? ʻIkai. He ʻikai ke hoko ha lelei ia kiate au, he puke au ia ʻalu ʻo nofo pōpula mo kosia ai, tā ai au ʻe he kau polisi, pea u faingataʻaʻia. He ʻikai ke hoko ha lelei. Ka ʻo kapau te u talangofua ʻo te u fai ʻa e meʻa ko ia, ʻe hoko e ngaahi lelei lahi kiate au. Ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ia ha ʻā, ke ne maluʻi koe pea mo au ke ʻoua naʻa ta tō ai ʻi ha faingataʻa. Loma vahe 3 veesi 20, ʻikai ke ngata pē ʻene hoko ko e ʻā, ʻoku hangē ia ha sioʻata. Ko e fatongia e sioʻata, ke te sio pē ki ai, pea ne hanga leva ʻo talamai ʻa ʻete ngaahi fehālaaki. Loma vahe 3 veesi 20. He ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e angahala. ʻA ia ko e fatongia ia ʻo e fono ke ne maluʻi kitautolu ʻoua naʻa tau tō ki ha faingataʻa. Ko e fatongia ʻo e fono hono ua ʻoku talamai ke ne fakahā mai ʻa ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ʻo e fono, ka ko hono fatongia pē ke fakahā mai ʻa e meʻa ʻoku tau fehālaaki ai. He ka naʻe taʻeʻoua, Loma vahe 7 veesi 7. He ka naʻe taʻeʻoua ʻa e fono, naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e angahala. ʻA ia mei he fono ʻa ʻeku ʻiloʻi ʻa e angahala. Mei he fono ʻa ʻeku ʻiloʻi ko e angahala. He naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e holi kovi, ʻo ka ne ʻikai pehē ʻe he fono, ʻoua naʻa ke manumanu. ʻA ia leva, ko e fatongia ʻo e fono, ʻoku hangē pē ha sioʻata. Ko ʻete sio pē ki ai, pea talamai leva, ko e meʻa ʻoku te fehālaaki ai. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku te ʻā ai ko ē he pongipongi, ko ʻete ʻā ko ē he pongipongi kapau ʻoku tukituki mai ha taha he matapā. ʻOua te te ʻā pē ʻo lele ʻo fakaava e matapā. Ko ʻete ʻā pē ka ne tukituki, ʻuluaki lele ʻo tuʻu ʻo sio he hā? He sioʻata. Ē? Pea ko ʻete sio mai he sioʻata, hūfanga he fakatapu, kapau ʻoku ʻi ai ha mataʻika ʻoku tautau hifo hē, pea te toʻo leva. ʻOku ʻikai ke lava e sioʻata ia, pea ko e kau toʻo ia ʻe au. ʻIkai ke lava, ko e fatongia kita ia, ke te toʻo kita ia. Pea te toki ʻalu. He kapau te te ʻalu atu kita ia ʻo sio atu ki he tokotaha ʻoku tuʻu mai matapā, ʻe hanga kehe ia he mā ia he sio mai kia koe, ko e ngaahi pē tuʻu taʻemateuteu atu. Ko e fatongia e sioʻata ke ne fakahā mai pē. Ko e fatongia e fono ke ne tala mai pē, fakahā mai pē ʻa e fehālaaki ʻo ʻeta moʻui. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fono ia, he ʻikai ke ta ʻilo kitaua ia ʻa e ngaahi tōnounou ʻo ʻeta moʻui. Ko e princess ʻiloa eni ʻi ʻAfilika he senituli kuo hili. Pea ko e pilinisesi ko eni, naʻe talanoaʻi hono hoihoifua. Pea naʻe ongoongoa ia pea mo hono talavou. Pea ko e taimi ʻoku talanoa atu ai ko ē he kau fefine mo nau vikivikiʻi hono fakaʻofoʻofa, ʻoku toe ʻāʻā siʻi ange, ko e taimi ko ē ʻoku laka holo ai ko ē, ē? Mou ʻilo pē laka ko ē kau pilinisesi, ko ia koā, ʻoku pehē koā, ē? Ko e taimi ko ē ʻoku laka holo ai, ʻoku hangē pē ʻaluʻalu ʻea pē he taimi kotoa. Teʻeki ai foki ha sioʻata ia he taimi ko eni. ʻOku lava pē fanongo, ʻoku ʻi ai e tokotaha fakatau sioʻata. Pea ko e sioʻata, ko e meʻa te te lava sio ki ai, pea te ʻilo ai hoto hoihoifua. Fekauʻi leva ʻe he pilinisesi ko eni ʻene taha ʻene kau naite, ʻalu ʻo kumi mai sioʻata ʻoku ou fiemaʻu ke u sio ki hoku fakaʻofoʻofa. ʻAlu leva e tokotaha ko ē, fononga he laulau maile, ʻalu ʻo aʻu ki ai, fakatau mai sioʻata, hā. Ko ʻene aʻu mai ʻosi tuʻu te ke vakavaka atu pē ʻa e pilinisesi ia talitali. Ko e fuofua taimi eni ke sio ai ki hono fakaʻofoʻofa. Ko ʻene aʻu atu pē tokotaha ko eni ʻo ʻoatu e sioʻata ki ai, hili hake he pilinisesi ki ʻolunga pea ne sio. Ko e toki fuofua taimi eni, fanongo talanoa pē hono vikiviki hono fakaʻofoʻofa. Ko ʻene sio pē ko ē ki hono fakaʻofoʻofa, hoi fanongo, talamai, hiko haʻaki he pilinisesi e fuʻu sioʻata. Mafahifahi. Mou pehē, ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo fai he sioʻata ko ē? Hoi fanongo. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ʻikai ke loi ia ʻi māmani. Ē? Ko ia? ʻOua naʻa ke ʻalu koe ʻo sioʻata ʻi ʻapi, pea ke hanga koe ʻo fahi e sioʻata. ʻOku ʻikai loi e sioʻata ai. Ko e meʻa pē ʻoku ke sio ko ē ki ai, ko e meʻa pē ia ʻoku hā. Talamai he sioʻata, hangē ko eni. Ko ʻeku sio atu pē ko ē ʻoku sitaila hoku ului. He ʻikai ke toe lava ʻo fulihi. ʻE pehē ai pē hoku ului he moʻoni pē sioʻata ai. Ko au pē ia ʻoku ou kovi. Sai. Neongo pē ʻikai ke tau saiʻia he meʻa ʻoku tau sio ki ai, ka ko e fatongia ia e sioʻata ke talamai e moʻoni. Ko ia? Ko ia. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he fono ia ʻo ʻomai ha mālohi ke taʻofi ʻa e angahala. Ko hono fakahā mai. Neongo e fakahā mai ʻe he fono mo e sioʻata, ka ʻoku ʻikai ke lava, ʻikai ke ʻi ai ha nima e sioʻata ke ala mai ʻo fakatonutonu ʻeta moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha nima ia e fono ʻa e ʻOtua ke ala mai, Loni, tuku ē. Ko e lele lahi ko e hala puleʻanga, talamai, ei, tō ho nima kau ala atu ʻo tukutuku. ʻIkai. Ko e fatongia ia ʻo e ngaahi fakaʻilonga hala, ko e talamai pē kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha mālohi ia. ʻA ia ko e fatongia e fono, ko hono fakahā mai pē ke ta ʻilo ʻa e ngaahi tōnounou. ʻA ia ko ʻeta fononga ko ē mei he ʻaho ni, mei taimi ki ʻitāniti, ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga hala ʻa e ʻOtua, ʻa e fono ʻa e ʻOtua, ke fakatonutonu ʻa kitaua, ke ʻoua naʻa ta afe ki he toʻohema, pe ʻoua naʻa ta afe ki he toʻomataʻu. Kalētia vahe 3 veesi 21. He kapau naʻe ʻi ai ha fono ʻoku ne lava ʻo faʻa foaki ʻa e moʻui, ko e moʻoni ʻe hoko e fakatonuhia ko ia ʻi he fono. Kapau naʻe ʻi ai ha fono ʻoku ne hanga ʻo foaki e moʻui, ʻe ʻi ai e fakatonuhia. Ka ʻoku talamai e folofola, ʻoku ʻikai ke lava he fono e fakatonuhia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia hono fanongo ke ta hanga ʻe ia ʻo tāpalasia, pea siʻaki ai mo fakataʻeʻaongaʻi e fono ʻa e ʻOtua. He ʻoku kei ʻaonga pē fono, tau moʻui he kelesi, tau hanga e fono ʻo fakatonutonu kitautolu ke ʻoua naʻa tau afe ki he kovi heʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki taimi. ʻIkai ke lava he fono ia ʻo fakatonuhia kitautolu. Loma vahe 6 veesi 23. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia ko e kelesi foaki mai mo e moʻui taʻengata foaki ʻofa mai ʻe Sīsū, ʻa ia ko ē naʻa tau sio ki ai ʻanepō. Sai, ʻo kapau leva ʻoku tau moʻui he kelesi, ʻoku tau faʻiteliha nai ke tau moʻui talangataʻa pē kitautolu, he ko e kelesi ē. Ko e tau moʻui ē, ko e fuʻu meʻaʻofa, ʻikai ke tau ngāue, ʻikai ke tau helaʻia, meʻaʻofa pē ʻoku tau tali. Kapau pehē, te tau moʻui talangataʻa pē kitautolu. Ko e hā e lau ʻa e folofola? Loma vahe 6 veesi 1. Pea te tau pehē ko e hā? Te tau kei hokohoko atu ai pē ʻi he fai angahala, koeʻuhi ke tupulaki ʻa e ʻofa? Tau hokohoko atu ai pē ʻi he fai angahala ke tupulaki ʻa e ʻofa? ʻE ʻikai ʻaupito, houʻeiki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa ʻetau moʻui he kelesi, pe ko e meʻaʻofa e kelesi, ke tau hokohoko atu pē fai angahala. ʻIkai. ʻIkai ʻaupito, tapu pea tapu ʻaupito. ʻE anga fēfē ʻa ʻetau kei moʻui ʻi he angahala, ka kuo tau ʻosi mate pē? ʻE anga fēfē? ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau moʻui he kelesi, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ke tau hokohoko atu ai pē ʻetau faʻiteliha ʻi he talangataʻa. Fakakaukau ki heni. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fono, ē? He ʻikai ke ʻi ai ha angahala. Ko ia. He ko e fono ʻoku mei ai ʻetau ʻiloʻi ʻa e angahala. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fono, he ʻikai ʻi ai ha angahala. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala, he ʻikai ke ʻi ai ha kelesi ia. He ko e kelesi ʻoku ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻetau angahala. Pea kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kelesi, he ʻikai ke ʻi ai ha kolosi ia. He ko e kolosi naʻe haʻu mei ai ʻa e kelesi. Pea kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kolosi ia, he ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻui ia. He ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi ia ke pekia ʻiate koe pea mo au. He kapau naʻe ʻikai fai angahala ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, pea kapau naʻe ʻikai ke tau fai angahala kitautolu, pea kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fono, ʻikai ke tau ʻilo ʻetau angahala, pea kapau naʻe ʻikai ia, he ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi ia ʻe hifo ʻo pekia maʻau pea mo au. Sione vahe 15 veesi 10. Hangē ko e lau ko ia ʻa Sīsū. Ko Sīsū tonu eni, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻa ne talangofua kakato ki heʻene Tamai. Sione vahe 15 veesi 10. ʻO hangē ko ʻeku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa ʻeku Tamai, pea u nofo ʻi heʻene ʻofa. Ko Sīsū ē, naʻa ne fai, pea ne talangofua kakato ki he ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, fai ʻa ʻeku ngaahi fekau. Tau ʻilo kotoa pē talanoa ʻiloa, pō Tuʻapulelulu ko ia, ʻamanaki, hengihengi Falaite, ʻe puke pōpula ai ʻa Sīsū pea kalusefai ai ʻene moʻui. Naʻa ne kole ai ki he konga ʻene kau ākonga ke nau ʻalu ki he ngoue ko ia ʻi Ketisemani, ke nau lotu ai he pō ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻamanaki ke fakahoko ko ia ʻa e ouau kalusefai ʻo Sīsū he pongipongi ko ia. Talamai naʻe ʻalu ko eni pea ne toki fai ai ʻene lotu ʻi he hengihengi he pō ko eni. Talamai pehē naʻe haʻu hono taʻataʻa ko e toto, haʻu hono kupu hafu fakafatapu ko e toto, ko e taʻataʻa. Ko e ʻuhinga pē ko e mafatukituki ʻo e fekau naʻa ne hifo ai ki māmani. ʻA e angahala naʻe ʻamanaki ke ne fua ʻi he kolosi. Pea ʻi heʻene lotu ko eni ʻoku ʻi ai e kupuʻi lotu ʻiloa ko eni, Mātiu vahe 6 veesi 39. Naʻa ne lotu ai ki heʻene Tamai. ʻA ʻeku Tamai, ʻo kapau muʻa ʻoku malava, pea ʻave muʻa ʻa e ipu ni meiate au. Kae ʻoua naʻa fai ki hoku loto, kae fai pē ho finangalo. ʻEiki, siʻeku Tamai, neongo ai e mafatukituki, neongo ai ʻene faingataʻa, kapau muʻa ʻe malava, toʻo ange ʻa e ipu meiate au, kae ʻoua naʻa fai ki hoku loto. He te u kei talangofua pē kiate koe ʻo fai ho finangalo. Ka ko e ʻuhinga ia, naʻe fū ai pē ʻe Sīsū hono kolosi, pea ʻalu ai pē ʻo aʻu ki Kalevale, ʻo ne pekia, ke fakahā ʻa ʻene talangofua kakato ki heʻene Tamai. ʻOi fanongo he houa ko eni. Kapau naʻe talangofua ʻa Sīsū ki he fekau ʻa ʻene Tamai, ʻo aʻu ki he taimi naʻa ne ʻi māmani ai, naʻa ne talangofua pea ne fakaʻapaʻapa kakato ki he fekau ʻe 10. Fēfē nai koe pea mo au ʻi he pō ko eni? Hanga kuo ta hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ngaahi fono mo e fekau ʻa e ʻOtua, lolotonga ko ē ko hota Fakamoʻui, naʻa ne muimui faitotonu, pea ne talangofua kakato ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e fakaafe ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku ke moʻui he kelesi, ka ʻoku hoko e fono ko e meʻa ia ke ne tokoniʻi ai koe, fakatonutonu ai koe, ke ʻoua naʻa ke tō ki he faingataʻa, ka ke fononga pē mo e ʻEiki, kae lava ai ke ke aʻusia ʻa ʻitāniti. Fakatauange mo e ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, pea mo e pōpoaki ʻo e pō ni. Fakaafe e kau hiva hoko, fakamolemole, ke mou meʻa mai ʻo fakahoko ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Lelei. Kātaki pē ki ai ke fai atu e fakahoko ʻemau kiʻi hiva, ka te u fakahoko atu au pea mo e toenga kiʻi kau hiva ko eni. Ko au, ko e sētuata au ʻo e kiʻi siasi Uēsiliana Metotisi ʻi he vāhenga ʻi Edge, Campbelltown. Pea ko e husepāniti ko Tavake Nētane, pea ko e faihiva ʻo e siasi ko Faʻuhiva Kasanova Lutui, pea mo hono hoa ko ʻAkanesi Lutui. Fakamolemole atu neongo ʻoku ʻikai kakato heni ʻa e ʻiufu ʻa e kāingalotu ʻoku fai ai e fakakaungatāmaki ʻi he Metotisi, ka moʻoni ʻa e lau ʻa e folofola, toko ua pe toko tolu, ʻoku ʻi ai pē hono huafa ke tāpuakiʻi, mau ongoʻi pē ʻoku mau kaukaua pē ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki. Hangē ko e malanga fakalaumālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku hoko ia ka fakalotolahi kia kimautolu, ʻemau ʻilo ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku mau moʻui ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻikai te mau fakaava pē homau loto ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto, ka ʻoku mau fononga pea mo ʻene fono ke talaki ki māmani ki ha taha pē ʻoku fie afe mai ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae tuku muʻa ke mau fakafofonga atu ʻa e ʻiufu ʻa e siasi, ko e faifekau kae ʻumaʻā e toenga ʻa e ʻiufu ʻa e Uēsiliana Metotisi ʻoku nau kiʻi moʻua. Pea ʻoku ou lele mai pē mo e toenga ko eni ke fakakakato ʻa e hiva ʻoku mau lele mai mo ia. Mālō. Pōpoaki hiva ia ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku maʻa kitautolu, fononga pea mo ia ki ʻapi. ʻA e fakaʻamu ʻa e punake, hifo mai muʻa hoʻo meesi ʻo tokoni au. Tokoniʻi kitautolu he hala fononga ko eni, lava ke tau aʻusia ʻapi ki tau atu. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō ʻi he fakakoloa ʻi hoʻo folofola he efiafi ko eni. ʻE fakamolemole ʻa lahi mai kapau kuo u fakafofongaʻi hala ʻa hono fakaʻuhingaʻi mo hono malangaʻi ʻa hoʻo folofola, ka ko hoku lelei taha pē. Ka tuku mai muʻa Tamai ʻa e taʻekakato ke ke hanga ʻo fakakakato. Pea fakaaʻu hoʻo folofola ki he laumālie kotoa pē he efiafi ko eni. Ke hoko ia ko e tāpuaki mo e fakamoʻui, ke hoko ʻa e fono ʻa e ʻAfiona ko e tūhulu, pea mo e kāpasa faifolau, ʻi he fonongaʻanga ko eni ʻoku mau fai. Fai tāpuekina e laumālie kotoa pē meʻa mai ʻi he houa ko eni, he polokalama, ʻamanaki mau tutuku he pō ni Tamai. Toe fakafoki moʻui mai kimautolu ʻa e pongipongi ni ke hoko atu ʻemau fanongo, pea mo ʻemau ako ʻa hoʻo folofola, mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai he pō ni. Fakamālō lahi ki he kau hiva, pea mo e pōpoaki hiva mālie, ʻa mo fakaʻofoʻofa ʻemau fanongoa. Neongo pē ʻa e mou ʻikai ke ʻi ai ha taimi lahi feʻunga ke ʻoatu ke fakahoko ai hoʻomou fatongia, ka ʻoku ʻiate au ʻoku ongo mālie ʻa e afo ʻe fā. Neongo pē ʻoku mou toko fā ka naʻe afo pē ʻe tolu ka ko e afo mālie ʻaupito. ʻA e patuitui mai ʻa e tēnoa, kae ʻumaʻā e laulangoa. Fakamālō lahi ʻaupito kae ʻumaʻā e kau hiva mei Granville, fakamālō lahi ʻaupito kimoutolu, mo e meʻa mai ʻetau kau fakataha ʻi he pō ni. Pea pehē ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he pō ni, kapau kuo toki fuofua meʻa mai eni ʻetau kau fakataha. Fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai. ʻApongipongi te u lave ai he kaveinga pē ʻo Nofalea, ko e laui miliona ʻoku takihalaʻi ʻaki ha foʻi fananga. Laui miliona ʻoku takihalaʻi ʻaki ha foʻi fananga. Te kamata ai pē ʻa e polokalama he taimi 7, pea ko e fakaʻamu ia, tau kiʻi tōmui siʻi pē pō ni, ko e 7 pē ki he 8, ko e lava ia ʻa ʻetau polokalama. Mālō mo hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Fakamolemole pē ʻoku ʻi ai e kiʻi vai māfana ʻi mui hē, ʻafe ʻo toʻo pē ha kiʻi ipu, fakamāmāfana kimuʻa ke toe meʻa ki ai. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā.